Ja, ich glaube, nach dem langen Video und wie es läuft jetzt mit dem Uwes, dann ich projektweise wieder Videos machen, wo ich mache mal Wochenziel, Wochenprojekt. Und nächste Woche habe ich den Uwe Takia, vermutlich für tue ich es noch verkacken. Ein junger Japaner. Es ist Sonntagabend und ich fange an mit der neuen Woche, neuen Videoformat wieder, so wie der letzte Sommer. Und da wird mehr flach. Da fange ich an konstruieren, wie das da der Bereich wird alles ein Drehpunkt. Da unten habe ich ja den Kompost. Da habe ich die Schäfe. Ich habe gemerkt, es ist zu wenig flach da drüber und es muss garettenfähiger werden. Und da kann man auch grösser machen. Ja, ich fange an, da umgestalten als Wochenziel. Our street's a radish neighborhood. We planted every seed we could, so it would let us turn up all the beats. Oh, hey, willkommen in einer neuen Woche von Dresden. Hey, gerade zum Anfang an muss ich noch schnell Danke sagen, Krigi. Wirklich, was mit dem Kommentar angefangen hat die letzte Woche, hat die vorletzte Woche, hat die Woche noch viel. Hey, wow. Das E-Mail, das ich von dir bekommen habe heute Morgen, danke vielmals. Wow, danke. Gibt mir gerade noch mal so einen Schub, so einen richtig grossen Schub. Genau. Und Martina, dein Kommentar, deine Frage. Natürlich kann man bei uns übernachten, natürlich kann man bei uns helfen. Und für beides, also entweder für das Bett fürs Helfen oder das Bett fürs Zahlen, es hilft alles. Hey, liebe Leute, so gut. Jetzt fängt mal die Woche an und eins ist klar, wir sind da in Dresden. We sent our roots deep underground and new ideas bloomed all around. We're all digging, living on our street. Und du bist sehr willkommen. Hoi! 'Cause there's goats and chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Also, ich weiß nicht, ob ihr es schon seht, aber nach Tag 1 sieht das so aus. Von da oben. Der Weg ist das We Ziel. Started off by baking bread and turned out baking bricks instead. The chickens reckon we're out of control. Fixed up old and rusty bikes. Now we cycle where we like. Getting by for free is how we roll. Das ist alles für das Leben einfacher machen. Und dann geht es da weiter. Und dann gehe ich da zum Kompost runter. Hä? Ist das nicht so genial? Der Design nimmt Formen an. Und es wird noch ein, zwei Überraschungen haben. Aber bis Ende Woche. Das ist das Projekt von der Woche, Tag 2. Oder Tag 1 eigentlich. Gestern war ja noch der Intro gewesen. With the goats and chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our Jetzt muss ich es da unbedingt. Der Uwe ist unterwegs. Seht ihr dort unten? Das ist mein Uwe mit zwei Suitcases. Also, mein Uwe fängt schon gut an. Zwei Koffer dabei. Er hat mein Profil nicht gelesen. Ja, es steht ganz klar im Uwes drin, dass bei uns im Profil das nur anlaufen kannst und das Koffer und all das nichts ist. Ich schicke ihn, glaub ich, grad wieder weiter. Hey. Soll in ein Hotel gehen schlafen. Nein, so ein Junge, hey. Also, es wird spannend, es wird spannend. Aber da haben wir schön haben wir darüber geredet vom Anfang an. Es wird spannend. Mal schauen, was wir miteinander lernen müssen. Hey! So viel Gepäck hat er dabei. Und er hat jetzt gerade gesagt vom Anfang an, oh sorry, ich habe das Profil nicht gelesen. Ja, definitiv nicht. Die Leute haben ja Mitleid gehabt mit ihm. Alle haben da gehalten und gefragt, was er will da. Our garden's now immense, 'cause we pulled down the Grossartig. Fence. Konsequent ist er, will alles auftragen. Gut, also. Und das ist im Fall nicht gemeint, dass ich ihm nicht helfe. Ich helfe nicht dem, dass ich ihm nicht helfe, weil, ja, er hat das Profil nicht gelesen. Also nein, da muss er selber durch. Er meint es ernst auf jeden Fall. Geht nicht auf. Der kommt jetzt gerade an mit seinem Koffer. Unglaublicher Typ. Hat es durchgezogen. Geiler Siech. Hat mir natürlich schon ein bisschen geholfen in den strengsten Moment. Aber jetzt muss er dann aber seinen zweiten Koffer holen. Also er muss nicht, er will. Er will, er will. Ich habe es ihm vorgeschlagen. Alles drinnen lassen oder das aufnehmen, was er braucht. Er will. Dann lass mich vorstellen, let me introduce you to our new Woofer, zu uns neuen Woofer. Do you want to introduce yourself? Yeah, hello. I'm Takaya from Japan. I'm gonna stay here for one week. And it's very impressive already. Takaya didn't read our profile, which is good to read, but so he came with two big suitcases. But Takaya impressed me very much. He brought those two suitcases up all by himself, full of determination to learn. Wow, also wirklich, er hat beide Koffer da aufgebracht. Und zuerst habe ich gedacht, oh, was gibt das? Das haben wir ja gesehen. Aber jetzt bin ich schwer beeindruckt von dem jungen Mann. Ganz ein guter. Wir werden eine gute Woche haben. Well, that might sound intense, but we're friends with common Jetzt aber sense. Gehen wir Tee trinken. Die Morgenrunde ist gemacht. Nehmen wir schnell ein bisschen Tee und dann geht's los wieder mit dem Weg. Weil Wochenplan müssen wir umsetzen. Wochenplan. Mit altem Hag bauen wir so wie ein Stützgitter, damit wir da können da jetzt da füllen. Aber das tun wir jetzt mit Holz, also Benjesecke, Gerüst. Ah, ihr seht es ja dann. Aber zuerst eins nach dem anderen. Jetzt müssen wir da die Gitter ein bisschen festmachen. Ja, das wird geil, das wird so richtig geil. Ja, also füllen wir jetzt da die Ecke. So, und dann ist das gefüllt. Dann ist das ein Insektenhotel, Nützlingshotel, Igel, Vogel, wer auch immer da will einwohnen. Plus jetzt haben wir dann noch den Mauer und das alte Hag, der wirklich nicht mehr zu brauchen ist. Das ist da und hebt's. Seht ihr? Benjehecke, das ist, ja, das ist ein Versuch wert. Und so ist da nachher auch ausgeebnet. Und mit den Jahren versetzt sich das und wird zur Erde und kompakt. Und dann ist der Hügel wieder wie Fläche, es gibt eine neue Fläche. Da, die ganze Ecke wird noch gefüllt. Da, die ganze Ecke. Ja, da jetzt auf flach werden, da sieht man jetzt von dem Licht nicht. Aber da hat's auch einen Hag jetzt, zum den Hang stützen, dort ein Hag und dann, ja, gibt es so verschiedene Ebenen. Jetzt müssen wir mal Pause machen. Aber kommt schon sehr gut, schon sehr gut. Ja, jetzt nimmt sie richtig Formen an. Und da ist eine Arbeitsfläche. Man kann zum Beispiel einen Scherstand hin tun oder einen Hauf oder Haufbad. Oder ihr könnt das Tunnel kehren. Die Möglichkeiten werden so grösser. Der Weg für den Kompost ist ganz klar und einfacher. Ja, es gestaltet sich also schön. And chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect. but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Yeah, well, there's goats and chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. So Ende Tag 2 nimmt das so richtig Formen an. Herrlich, oder? Herrlich. Wieso? Also ich find's immer so schön, wie man vom Kopf zur Realität kann eine Brücke bauen und etwas kreieren. Herrlich, einfach nur geil. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Heute nehme ich den Drake mit in die Spielgruppe. Ja, einfach nicht, dass er allein ist mit den zwei Mädels heute. Ja, die nächsten paar Tage ist ein bisschen viel mit mir unterwegs. Aber besser so als anders. Gell, Jake? Ich gehe mir nicht so schnell. Du bist ein guter Bub. Ja. Well, there's so much goodness growing on our street. Oh, so come on and let's all grow it on our street. Ich habe schon immer vermutet, dass da drunter eine Mauer ist. Und jetzt da beim Wegverlängern da drauf haben wir gedacht, definitiv ist da eine Mauer drin. Ganz viel Stein haben wir draussen. Und die riesen Steine sind wir jetzt da am rausnehmen. Weil der Weg geht da drauf, oder? Und da drauf. Und die Steine können wir brauchen oder die wir brauchen, um da auffüllen. Da gibt es eine Holzauffüllung, da Stein auffüllen. Aber ja, dann geht der Weg da drauf, ich bis zum Haus rauf dann. Aber das ist ein Grund zum Abonnieren, weil es wird heute noch nicht so, erst in ein paar Wochen. Da drauf, da kehren. It's a beautiful day out in the yard. We're gonna get out and play in the garden. Wieder machen den Weg schon klar und dann kommt auch der Charlie schon den Weg einweihen. Das ist der Unterweg zum Gemüsegarten. Das ist eine schöne Aussicht. Und dann gibt's oben durch nochmal einen Weg zum Haus. There's plenty to do, but we're not gonna work too hard and we're gonna have some fun Ende with all our Tag 3. friends. Und heute war ja nur ein halber Tag. Geht's da drauf, kommt da durchziehen. Und da sind wir auch schon am draufgehen. Der Weg zum Haus. Aber das kommt mehr da drauf. Come on, let's grow, grow, do it. Everybody get up, get going, get outside, get into it. Yeah, we're gonna work it out as we go, 'cause we've got so much food to grow, so we can share it round with all our friends. Donnerstagmorgen, dass du erkennst, wie Claudia da ist, dort hinten. Am Singlet von den Tieren natürlich. Wie könnte es denn anders sein? Ja. Ich mache jetzt da weiter. Also da kommt jetzt wieder dran, allem weg. Und genau da kommt der Weg drauf. So, der Kehrplatz geht so weiter. Ja, ich habe gerade mega gefreut, dass bis hinterher alles wieder ausgebaut. Aber zuerst jetzt wirklich da. Achtung, fertig, los. So we can share it round. Währenddessen, dass wir beschäftigt sind mit Umgraben, sind die Hühner das richtig am Geniessen und lassen so auch alle Beete wie der Wunderbeete in Ruhe. Also haben sie viel Eiweiß von den Würmern und Käfer und weiss ich nicht was. With all our share it round, with all our share it round, with all our friends. Ja, kann man sagen, kann man blicken lassen, oder? Durchgehender Weg. Dort über, wo der Drake ist, der ab. Und über. Ja, herrlich. Also Tag 3,5 sieht es so aus. There's a whole world down there. Down where? I'll tell you where. Right under your feet, where the land and plants meet. It's a soil food web, and it's a banging good time. Come on down underground and meet some friends of mine. I'm flatulent. I mean a flagellant. I got this whippy tail, can you imagine it? I got a motion from motion in the primordial ocean to get me swimming around. Now I'm smashing it. I'm amoeba, I'm a yuba, a shapeshifter. Look, I'm a tuba. I slip around like a blob, doing my job, and sometimes I'm slime mold with the Es regnet. So ist es. Donnerstagnachmittag, es regnet. Das sieht schon richtig schön aus, finde ich. Es ist ja gut, wenn es regnet, dann sieht man auch, wo das Wasser fließt. Und das hilft dann auch mal weitergestalten. Aber ich finde, das sieht schon so richtig lässig aus. Was soll es fokussieren da? Das ist ja schon richtig schön. I'm the arch nematode, you get a bad rap when you're nothing but a tube that moves and unattractive. Not a villain, just a bit of killing with 400 quintillion siblings. What's wrong with that? Fungus saprophyte. Okay, würde ich sagen. And bacteria's back, alright. They be eating and breeding and moving, dancing and creeping. It's like a party going on right under your nose. If you know some folks with a microscope, get them to show you the ropes and check the life below. It's the soil, food, web. What? Get it in your head, and you got in bed. Alright, the soil, food, web. What? That's what I said, and it's how we fed. Come and take a ride on the nutrient cycle. Aber da ist für heute fertig der Weg. Breiter, Fläche, stabiler. Genau. It's always breaking down, but that's what it's like, yo. It's kind of the point. If it didn't, pretty soon we'd have junk piled up all the way to the moon. Don't let anyone tell you the compost ain't boss. Ja, da muss eben gleich in der Tunnel sein. Ja, fehlt schon noch ein bisschen. Fehlt schon noch ein bisschen. Without it, life would stop. Like, actually. So cover the soil with mulch, shade and plants and discover the joy of the soil food web dance. Soil, food, web. What? Get it in your head, Ja, and you got in bed. doch einiges gegangen. Alright, yeah, the soil, food, web. Bin ich richtig zufrieden mit Tag 4, Donnerstagabend, Feierabend. Nass und fröhlich. Kommt gut, kommt gut. Und dann gibt es eben eine lange Terrasse zum Schäfer umschlagen, machen und tun und Klauen waschen und was so alles bei uns bevorsteht in den nächsten Jahren. Braucht es doch eine Arbeitsfläche. Und das ist die Arbeitsfläche in Tokio bis zum Haus rauf nachher. That's what I said, and it's how we fed. Samstagmorgen, schaut mal, herrlicher blauer Himmel. Es wird grandios der Tag, aber wir haben auch viel vor. Viel vor. Claudia kommt später, am 10 Uhr kommt der Helikopter. Da müssen wir Geissen umzäunen, den Tunnel auseinandernehmen und. Ja, und weitermachen können wir immer. Aber zuerst muss der Tunnel weg werden. Ja, aber jetzt müssen wir unsere Runde machen und die Helibox bereit machen. Die Helibox übrigens von Hypercases. Ja, der beste Ort, wo für Customized Cases überhaupt in der Schweiz. Und darum, wir machen mal alles bereit und dann geht's morgen und dann könnt ihr wieder mal die Haare bürsten. Hä? So sieht's grad aus. Haufen Abfall, Altglas, Glasflaschen. Bis voll gefüllt und Plastik und weiss ich nicht was alles Abfall. Das wird jetzt heute abgeholt. Wir müssen uns dann bei Gelegenheit leeren. Nächste Woche hat Claudia Ferien, dann sind wir zu zweit, dann können wir das lernen und wieder füllen und dann wieder runterfliegen, wenn es dann wieder voll ist. So, now the helicopter's been has come. Now we're gonna go get the goats. Okay, so you're gonna take the lead. You're gonna take the goats to the gate and we're gonna take them back to the stable. Genau so machen wir es jetzt. Haha, Samstagmittag. Also nein, morgen immer noch. Es ist immer noch morgen früh. Heli ist früher gekommen. Schau dir mal den Himmel an. Ist das nicht geil? Wow. Und heute Morgen, Fabian. Eine mega sympathische Begegnung mit dem Fabian gemacht. Fabian kennengelernt. Er ist angehalten zum Schwätzen und am Schluss sind wir recht lange am Schwätzen gewesen. Ja, hey, ich freue mich aufs nächste Mal, Fabian. Wirklich. Das ist mir gerade wirklich sehr, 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 sehr positiv. Ich freue mich. Ich freue mich, mehr zu wissen über dich. Guter Tipp ist, das weiß ich jetzt schon. So, weiter geht's. Zu den Geissen. Yeah, maybe go across the hill here. Yeah, you're in charge, you're in charge. Otherwise it's gonna stop every 5 minutes. So, sein erstes Mal Geissen führen. Nicht so schwer, das kann man. Muss einfach sicher sein. Look, straight ahead, walk straight ahead. There's a path in front of you. You can see where the goats have been walking. Muss einfach sicher sein in dem, was man macht, und dann kommt das gut. Aber da sehe ich, hat es noch Haken zum Aufräumen. Einfach mit drin, verwachsenen Haken. Aber ja, gehen wir jetzt da weiter. Buben und Frauen sind schon hinter da. Los geht's, Ladies! Hopp, Ladies! Laufen, Ladies! Der Jack ist ganz ein komischer. Seit 2 Tagen, 3 Tagen hängt er nur bei den Geissen rum. Außerhalb vom Gehege. Und jetzt wird es so wichtig. Schau mal, wenn er in der Herde rein dumm tut. Drake im Schatten unter dem Baum. Buben, ich sage ihm auch schon Heu. Drake weiss halt genau, er muss warten, bis es vorbei ist. Oh, macht das super! Ein eingespieltes Team sind wir. Nur der Taka macht's zum ersten Mal. Aber ja, sind auch die Ladies warten auf ihn. Alle sind geduldig mit ihm, sie wissen, was hingeht. Also ist das ein einfaches Lernen und Erfahrung sammeln für ihn. Ja. Heutzutage ist alles mit Plastik eingepackt und darum ist es umso wichtiger, dass man seine Plastik sammeln und retournieren. Wir zum Beispiel tun es beim Schreiber Schmied retournieren immer. Aber wir tun euer Plastik doch, wie sagt man denn? Recyceln. Tun es doch sammeln und zurückbringen. He? Spart euch Abfallgebühren und es ist gut für die Umwelt. Dritte Schaffen ist es also. Gerade noch mal das Gespüli schneller. 10:50 haben wir zehn vor elf haben wir das Haus verlassen. Jetzt ist zwanzig vor eins. Claudia und Taka sind schon am Geissen holen. Ich bin am Nachstecken. Also das Nachstecken, das heisst, überall wo, zum Beispiel da, wo es die Luft hat zwischen Boden und Hag, habe ich so einen weißen Pfosten. Da haben wir die schon verteilt. Und stecke mit der weißen Pfosten, gebe ich nochmal mehr Stabilität, damit es von unten her zu ist und von oben her einfach stabiler. Genau. Mal für Madeleine und für mich, dass wir gemeinsam den Schaf scheren. Gell, Madeleine? Aber in der Zwischenzeit machen wir es recht gut. Ich muss nicht mehr so festheben. Und sie muss sich auch nicht so fest wehren. Und irgendwie kommt es noch modisch raus. Ja, ich kann jetzt einfach nicht mehr warten, ich kann einfach müssen machen. So bin ich halt. Ich weiss, danke vielmals für das Angebot, aber ich kann jetzt einfach müssen machen. Und darum mache ich einfach. So, Jack und Madeleine sind mal geschnitten. Stella hat gefunden, nein, jetzt geht nicht. Ja, also es war mal ein erster Versuch gewesen. Ist nicht schlecht, sicher besser als nicht geschnitten. Ja, doch ein ganzer Sack voll. Und ein bisschen lasse ich liegen für die Natur, Vogelnester oder was auch immer. Aber das geht auch nicht weiter. Das wird wahrscheinlich Mulch für Tomaten oder so, genau. Ja genau, das wird's. Mulch für Tomaten. Ja, mit Schafswolle gemulcht. Black and white, so ist es. Und da oben her hat es eine alte Wäschstange, wo man kann dann die Schnür binden für die Tomaten. Und ja, da hat es jetzt über die Jahre immer wieder ein Tomatchen gegeben. Und das ja mit Schafsmulch. Mal schauen, ob es anders wird. Ich überlege mir noch einen Hüngelstall zu mischen, oben drauf zu tun. Aber es wird eh sehen. So sieht es aus. Ohne Dach. Und der erste Teil ist schon entsorgt. Also nein, entsorgt natürlich nicht. Aber es wird fleissig abgeräumt, damit wir da das neu stellen können und schauen, wo wir was. Gell, Claudia? And it's my guess that they are with you too. If you wanna keep them being friendly, treat your friends as you'd like them to treat you. Well, who are all these friends I hear you asking? Right now it feels like I am all alone. But friends are always right there when you need them, making up this place that we call home. Well, let me introduce you to some of my good friends, and you may recognize them as someone whom you depend. Oh, there's the trees, and the bees, the rivers, you and them and me. You'll find friends in unexpected places, plants, animals, and other people too. In real life more than in cyberspaces, and friends don't always look or think like you. Sehen die es? With the trees. So sieht das aus. Da kommt das Tunnel. Da, es wird traumhaft. Da Landeplatz. Ah, es wird echt. Das wird traumhaft. Ihr müsst schauen. Ihr werdet es sehen, das wird richtig traumhaft. And the bees, the rivers, and everything you see. Also der Holzrügel ist infiziert, geimpft mit Pilz. Ist das echt zusammenhängend? Es wäre schon geil. Aber mal mit zahlreichen Boden. Und das hilft natürlich auch alles mit Wachsen. That's right. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes. Ja, es ist Sonntagmorgen. Es ist ein wunderbarer Wandertag heute. Und ja, sind alle da. Und wir machen es jetzt gemütlich. Ich schneide jetzt das Video. Es wird wieder mal ein bisschen früher draussen sein. Und wir scheren noch das Schaf, also die Stella, Gastella. Und sind einfach noch ein bisschen am Kleinigkeiten machen. So, wir kommen zum Ende vom Video. We're coming to the end of the video now, and behind us we have achieved big things. Yeah, indeed. Indeed, the two of us, we've achieved big things. Also wir haben grosse Sachen bewirkt. Ich bin viel schneller. We were a lot quicker than I expected. I expected for all this in the beginning of the video, I said it was going to take us 2 weeks. But what we did in a week, I was expecting 2 weeks. So, Hammer. So, Claudia sagt immer etwas. Was sagst du jetzt eigentlich? Claudia always says something at the end of the Ich sage video. immer liken, abonnieren, teilen, weiterverzählen, kommentieren. Danke vielmals. Yeah, and that is what did you say? I forgot what she said. She said like, comment, subscribe, and thank you for watching. And how do you say that all in Japanese? Yeah. ご視聴ありがとうございます。よければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。Yeah. Danke. Bye. Bye. Tschüss. We're all friends. You and you and what about you? Und einfach, dass ihr es wisst, da links ist Tokio und rechts ist Osaka. So taufen wir die beiden Plätze. Tokio, Osaka. Und das in Erinnerung an Taka. Takaya. Takaya. So ist es.